Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e no Institutu Nasionál Administrasaun Públika asina akordu kona-ba formasaun meteorolojia no peskiza ba funsionáriu funsaun públika. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku Faustino Cardoso Gomes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira segunda-feira, loron 26 fulan Setembru tinan 2022, iha edifísiu Komisaun Funsaun Públiku Matadouro, Dili. Tuir Prezidente Komisaun Funsaun Públiku Faustino Cardoso Gomes, liuhusi akordu ne'e, Komisaun Funsaun Públiku servisu hamutuk ho Universidade Timor Lorosa'e no instituisaun administrasaun públika koopera halo peskiza no formasaun atu hasa'e funsionáriu sira-nia koñesimentu no esperiénsia hakerek relatóriu kualitativu. Komisaun Funsaun Públika hamutuk ho UNTL, nune'e mós ho INAP, asina dokumentu servisu hamutuk kona-ba formasaun iha ámbitu metodolojia peskiza kualitativa ninian. Ida-ne'e atu oinsá hasa'e liután koñesimentu, matenek, esperiénsia, hakerek relatóriu sira ho natureza kualitativu. Enkuantu Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Martins hatutan, formasaun ba funsionáriu sira iha KFP liuhusi Diresaun Sentru Nasionál Investigasaun Sientífika. Akordu formasaun ba metodolojia peskiza kualitativu ba funsionáriu sira iha Funsaun Públika nian. Ne'ebé maka UNTL liuhusi nia Sentru Nasionál Investigasaun Sientífika, SNIC, mak sei fornese servisu ne'e. Tanba ne'e maka atu selebra, atu implementa sesar ne'e presiza tenke iha akordu kooperasaun ne'e. Entretantu, iha asina akordu ne'e partisipa husi Reitór UNTL, Reitór INAP no funsionáriu sira. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.